i fallers, vos anime a que deixem passar el fred del verano, el fred de l'hivern, i busquem el caloret faller, el caloret, sin duda, el caloret de foc i la flama, el caloret faller. Tenim que buscar l'arribada de la festa fallera. Tots junts, ja estem en falles. Otra vez.